Үтүө күннэн эһиги Үөһээ Бүлүүм үрдүк үөрүм YouTube ханаалы көрөҕүт. Оттон бу ханаалга биһиги минньигэс биэриибитигэр күрэх биллэрэн турабыт. Манна бу условия быһыытынан оттон аҥардас эр дьоннор эрэ кытталлар. Тэрилтэнэн, кылааһынньыктар да буолуон сөп, эбэтэр доҕоттор буолан кыттыаххытын сөп. Оттон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр бэйэлэрин сатабылларын, минньигэс астарын астаан көрдөрүөхтэрэ. Үөһээ Бүлүүтээҕи ис дьыала отделын эр хоһууттара. Ол курдук бүгүн кыттааччыларбытын билиһиннэрэбин. Полиция капитана холуобунай ирдэбил үлэһитэ Михаил Николаевич Акаютов, полиция старшай лейтенана холуобунай ирдэбил үлэһитэ Евгений Васильевич Слепцов, полиция старшай сержана холуобунай ирдэбил үлэһитэ Андрей Николаевич Гаврильев уонна юстиция лейтенана Егор Кузьмич Попов, следователь. Үтүө күнүнэн дьэ бүгүн эһиги биһиэхэ туох астары астаан көрдөрүөххүтүй? Дьэ мин плов астыа, Егор лазанья астыаҕа, Евгений духовка курупааска астыа уонна Андрей балык коптигина уонна ол быыһыгар булу буһарыа. Куропатканы бу хаһан күһүн бэһэм өлөрбүтүм. Бултуу дьоммун. Так, мантыйбытын биир хайыахпыт билигин рассол оҥоруохпут манна. Майонезтаах, луктаах, луктаах, чесноктаах, уон бу маннык приправалаах, туустаах, арыылаах диэ курдук. Там бастаан рассолун оҥоробут. Это примерно где-то 3 столовых ложки майонеза. Так, Антон. Растительное масло. Так, биир столовая ложка курдук. Эпкенер. Так, оны чеснокпутун кырбыбыт. Мелкайдык. Средний. Мелкай гынатыха. Здороволорун, күндү көрөөччүлэр. Мин буоллаҕына буузу буһарабын уонна балык коптигыны. Балыкпын буоллаҕына бэйэм балыктаабытым. Кыһыҥҥы подледнай рыбалканан дьарыктанабын. Сөбүлээн дьарыктанабын. Онно дьэ бириэмэлиним даҕаны уонна дьиэбэр эмиэ бириэмэлиним даҕаны ас астыырбын сөбүлүүбүн. Ону маны мээнэ астааппын хатаан оннук так бу аҕыйах тугу хатыыбын. Тубузуну сөбүлээн астыыбын. Уже бириэмэлиним да буһара хатыыбын. Билигин бу чиэстэбин оҥоро турабын. Онтон чиэстэбин хайыам сынньата уурам. Ол сынньанар кэмигэр тахаммын балыкпын коптигын уурам бэлэмниэм. Балыгым атак бэҕэһээ тууһаан бэлэмнээбитим. Онтуйбун бүгүн уже туохха уураммын уже бэлэмнии буһара уурардыы бэлэммитчэр. Сэ билин чиэстэбитин оҥоробут. Чиэстэ манна биир стакан уу, тымныы уу уонна туустуубун. Кыратык уонна икки сымыыт уонна бурдук. Уонна сүүрдү буккуйабыт. Туох даҕаны комочек хомуох буолуохтаах. Барытын оодьуок саабакка барытын буккуйан оҥоробут. Онтон системин манна же хойуту уурабын өрүүн иһиргэ. Уонча мүнүүтэ уурарым буолуо 15 мүнүүтэ онтон системин туох тэнтэммин уже буузум буузубун оҥоруохтаахпын. Буузум этэ буолла сибинньэ этэ буолар. Онно луктуом, ону көрдөрүөҕүм хайдах гынарбын. Уонна буһара ууруохтаахпыт. Буузу буряттар кэннилэрэ, буряттар сөбүлээн кинилэр туох астара буоллаа дии. Норуоттарын сөбүлүүр астара. Онно миигин манна бурят табаарыстарым үөрэппиттэрэ. Онно кинилэри кытта бириэмэлэннэхпитинэ эмиэ көрүстэхпитинэ бары буузу буһаран сөбүлээн иһиччибит өрөбүллэргэ. Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор. Мин аатым Егор диэммин. Онно бүгүн эһиэхэ мин Италияттан кэлбит. Рецебынан диэххэ лазанья астыыбын. Ону бу лазаньяны астыырбытыгар хас да этаптаах. Сөп. Ону буоллаҕына аан бастаан паастабытын оҥоробут. Ол паастабыт аата баланьес диэн. Ити паастаҕа биһиэхэ наада кыра гына кырбаммыт луук, уонна оҕуруот аһыттан икки штука эмиэ кыра кырбаммыттыы моркуоп, уонна эмиэ икки штука кыһыл дьүһүннээх минньигэс пипиэрэс. Интийбитин кыра арыыга наһаа күүстээх уокка буолбакка эрэ кыратык ыһаарылыыбыт, уонча мүнүүтэ курдук. Онтон Ол ыһаарылыммытын кэннэ фарш кутабыт говяжий. Баланьеска саамай барсар фарш говяжий буолар. Биһиэнэ хотуобай маҕаһыынтан ылыллыбыт. Ол фаршпытын кытта бу ыһаарылыммыты эмиэ өссө биирдэ ыһаарылыыбыт уонна кыратык уу кутуохха сөп. Эмиэ примерно уонча мүнүүтэ. Оттон до готовности. Уонна ким хайдах бэйэтэ сөбүлүүрүнэн по-своему вкусу туустуоххутун сөп, перестиэххитин сөп. Оҕо ырыттахпыттан астыыбын. Эбээм, эбээм да үөрэппитэ, ийэм да үөрэппитэ. Ол иһин астыырга сыһыаннаах оҕуспун бэйэм. Уонна эмиэ бирэмэлэннэхпинэ даҕаны хаһан баҕар астыы сылдьааччыбын. Особо оннук предпочтение суох, просто аһылык бэйэтэ минньигэс буоллаҕына да мин астыахпын сөп. Именно французскай, итальянскай дуу бу сахабыт да кухнята буоллун аһылыга минньигэс буоллаҕына астыахпын сөп. Ис тэмиинин, допустим, бэйэм Уус Алдантан сылдьабын. Уус Алдан төрөөбүтүм, улааппытым. Онно үөрэхпин бүтэрэн армиям кэннэ по направлению Үөһээ Бүлүү иһигэр 2017 сыллаахха үктэммитим. Онтон бу билиҥҥээҥҥи дылы отделга следователь дуоһунаһыгар үлэлиибин. Онно олус Үөһээ Бүлүүнү олус сөбүлээтим. Иккис дьиэм курдук. Антах дойдубар тиийдэхпинэ кэпсиибин. Биһиэхэ онно Үөһээ Бүлүүгэ диэн кэпсиибин. Ону күлэллэр. Вот, оннук курдук. Күндү көрөөччү дорооболорун. Бу мин плов астыһы дьабын. Пловпар ингредиеннарбын бастаан бэлэмниибин. Ингредиеннар бар лук, морковь, перец, чеснок кира. Так, бастаан ингредиеннарбын быһаттыыбын. Бэлэмнээн баран таһырдьа казаҥҥа. Казан чугуннай. Чугуннай буолан туохха равномерно буһары, онон мүшүдүк плов казаҥҥа хатынар. Так. Ту астырбын осуну хөбүлүүбүн. Кырадахпыт астыбын. Кырартахпытына дьиэбитигэр кулинарная книга барыта. Ону оҕолор буолан, бырааттарым, убайдарым буолан кинигэни хасыһа-хасыһа ман аһы төһө тыырбытын барытын астааччыбыт. Инар торттар, бельеларын барытын оҥороччубут. Отон киһи бу астырга элбэхтик астыан наада. То есть киһи элбэхтик астаатык опытыраҕын, уонна тууһун, уутун, уотун барытын чувствуйдуу булан. Онтон ман ити YouTube көрө-көрө астаатыкка хорооһатана, хорооһатаммат буола. Онтон курк астыыр буоллаххына аһын курук хатанан иһэр. Тол курдук бэйэм манна үөһээ үлтэ сылдьабын. Туохха полиция үлэлээбитим сэттэ сэттэ дуу аҕыста буолла. Үлэбин сөбүлүүбүн. Хаама үлэ самая лучшая работа в мире диye. Ол курдук. То основном биһи үлэтэ куһаҕана диэн туох бириэмэ тиийбэт. Куруук үлэбитигэр сылдьабыт. Түннэ күнүстэ дежурство. То семейный олоххо улаханнык охсор эбит. А так дьиэбэр кэлинэ куруук бокуойданна сразу өрөбүллэргэ иҥдэн киэһэлик иһин төһө кыалларынан ас астыы сатыыбын, кэргэммин сынньата Тон оҕолорун тугу сөбүлээбиттэрин тугу баҕаралларын астаан баран биэрэбин. Потом бу майонезта майонез, растительное масло немного, перец, туус уонна туох лимон туран биэрэн үрдүө. Бүтэһиккэ ылан бу луугун бэйэтин иһигэр угуохпут. Онно. Уонна кинини барытын биһэн кэбистим. Аа, ту барытын. Картошкатын эмиэ маны тугунан биһэн кэбиһэн. Маринуйдуу. Маринуйдаан баран мантайгын примерно где-то 15 сүүрбэ мүнүүтэ туруора түһээн турда. Впитывайся буолар курдук гына. Вот. Духовка на 40 минут курдук. На 180 градусов туруоран баран. Бэйэҥ бу төһө сөбүлүүгүн булка сылдьаргын? Булка сылдьарбын сөбүлүүбүн. Бу билэн кыра билими көрүнээни мас көтөрдүүбүн, таас күһүн тустуубун, балыктыыбын, тобары коллективынан тахан балыктыыбыт. Бывает, еще сылдьабыт, бириэмэ буолар. Барын эмиэ айылҕаҕа тахсан еще постоянно был буһар фирменный блюдо Били кыралаан манан эмиэ астыыбыт. Бары бэйэҕэ туча фирменный астардаах буолуоххаччы. Айылҕа тахсан. Үксэтин Астырбын сөбүлүүм ини. Ютубтаан иин көрөн ону маны. Лагман иин астааччы. Тиэстэтин домашний тиэстэ бэйэм оҥорон кэлэн. Чулары лагман хатанааччы эми. Билигин дьэ мас көтөрө холобура туох маны этэ туох уратылааҕый диэххэ уонна төһө элбэҕи иигин билигин. Мас көтөрүн дьүүнэ туох бо. Бэйэтинэн кыра дьү. Көрөргө курдук. Наһаа улахан оҕо угунан баран минньигэһэ үрдээх киһи. Этэ ымнаҕаһа туга. Иһигэр эмиэ убаҕан. Аа, иһигэр эмиэ убаҕан. Олох үчүгэйдик мэһэйдиин быһалаах кыыстаан кытаанах буолуохтаахтар. Кытаанах оҕус буолуохтаах чиэстэ уонна билин кини кыйыппыт. Күннэтэ ууруохпут. Төһө өр уураҕыный? 15 сүүрбэ мүнүүтэ кэмнэнэр. Онтон раскаткалаан бараммыт, тинтэн баран ысталааммыт, буузубут оҥоһуллар чиэстэтин ылыахтаахпыт кэмиттэн. Ини барытын кыра гына кырбыыгын. Кыра гына кырбааппын, кыра гына кырбаатахха хатан хаалар этэ. Улахан кусоктары, олорун кусок иһирдьэ ман буолар хаалар курдук, таһырдьа корусканан курдук, оны иһирэ улахан буоларын курдук. Бу моркуоппун кырбаатым, онно кыһыл минньигэс переһи эмиэ кыра гына кырбыыбыт. Онно кырбаммытын кэннэ арыы кутан баран, онно куусу туустаан, перестээн баран аһаарылыы уурукпут. Онтон Миша турун курдук астыыр киһи именно хайыр чувствуйдуур сөп. Били тугу хайдах сколько кутарын диэбит курдук, что да как сколько диэн. Именно пропорциятын уже бэйэтэ илиитинэн дуу, ну, чувствуйдуур. Ол иһин пропорцията сөп буолар. Постоянно астыыр киһи кэнэ ол күнүн биллэн кэлэр, тууһа игин сөп буолар. Тиийэр. Хаһан баҕар. Наһаа аһыы буотах, наһаа минньигэс буотах. Олох хаамай сөп диэбит курдук. Переспитин почти кырбаатыбыт. Плитка уурукпут. Соҕуна эһиги туох да маннык биири повара көрдөххө эр дьоннор били ыйааһын иҥэн туттубаттар. Ээ, о. Онтуку тоҕастыбыт биһи. Барыта харах холоһунна. Барыта на глаз уонна чувствуйда. Уонна били туох оҕус, тотоойу оҕус. Самое главное ол буоллаҕа. А, рукав руган дэбитэ бу. Куропатка. Бу куропатка мигер улугун уктум бу. Лавровый лист уктум, кыратык. Бу туга бар? Желудога. Желудогын эмиэ иһирдьэ кээ хаалбат курдук. Ис туоттан иһиттэн уопсайынан ити желудогара хаалар да? Ото дьигинэ сүрэҕэ эйин хаалардааны сүрэҕин ыппар диэбит. Ытаҕа туон диэбит. Сурбутун аайы. Вот маннык кылгаһа. Картошкаларын ити туттарыы маннык. Картошканы примерно маннык буолар. Ну, времятын расчет туха надо. Төрдүн театр болсын. Бейс төрдүн театр болсын. Маннык Так, чего? Арестовать бэлэм буолла. Блин, плиткаҕа жарила уурабыт. На среднем огне. На күстэх буолла. Төһөр буһаран? Уон, уонча мүнүүтэ курдук. Уута таххыан дылы. Бэлэм буолла. Олох кытаанахтык баайдым. Кына хуох кына дии. Уонна маны кыратык хайыгын. Надрез оҥорор. Алгын тахсар. Угуоҥ иннинэ да? Небольшой иннинэ. Сөп, бу буузум начинката. Онно эриллибит трубканан эриллибит сибинньэтэ. Уонна лук кырбаатым. Туус, перец. Вот. Билим пока маны хаалларабыт. Чиэстэбит сынньана турар кэмигэр кэтэһэр. Тестаҕын төһө мүнтэҕэ уурдуҥ этэй? 15 сүүрбэ мүнүүтэ буолар. Онтон Таша бастыхпыт. Так, бу мин ингредиеннэрим бэлэм буолла. Туппун, эппин, луппун, моркуоппун, перецпин тахсан уже казаҥҥа жарылаан киирэн баран. Бу ханнык балыктарый? Бу алыһар биһи эбэбитигэр баар өрүспүтүгэр уонна кыһыл харах. Зимний продленный рыбалка киэнэ. Ону бу кыратык арылаан биэрэбит. Сыстыбаттарын курдук. Уонна балыкпытын биир-бииринньэ уурабыт. Арыннан биһэбит. Балыкпытын арыннан биһэбит. Хаҕаламмат иһин да? Аллах, маннык сылдьар. Иһэ потрошеннайдар. Сууйуллубуттара. Тууһаммыта. Бу коптигинарга ханнык балыктар бассалларый? Коптигинарга араас балык барыта барар. Онно туга суох. Силэрбэххин, талбаххын. Бартан коптигиналлар. Бу өрүс да балыгын, күөл да балыгын ол курдук собону даҕаны коптигиналлар. Уонна өрүс балыга алыһар, салыһар, барыта балык барыта коптиз гынар. Сөп. Балыкпытын уурдубут коптилкабытыгар. Билигин тахсабыт. Копилкабытын уурдубут. Онно слабай оҕус турар. Кыһын күүстээх буолар ордук. Салааммыт тымныы оҕус. Онон уоторуобуна уонна 4 мүнүүтэ турар маннык. 4 мүнүүтэни буоллаҕына манна буруо тахсыахтаах хаппаҕыттан. Маҥан буруо таҕыстаҕына онтон сысыкайдаан билимэбитин маныыбыт 4 мүнүүтэни. Арыытын бэрэ Арыгы толох сиэ буолбут. Лопаткабытын оҥоробут. Маарын эппитин курдук манна надрез оҥорбутум. Надрезтаах. Так, духовкабытын. Чахчык. Гентэ. Онно на 40 минут балаһыанньатын үөһэттэн аларааттан иһиттэрдим. Онно бу туох 110 градуска. Так, билигин буоллаҕына бу нарезкабыт равно Ыһаҕын кэнигэр уонна биһи тиэстэ оҥоруохпут. Обычно лазаньяҕа маҕаһыыҥҥа тыланар бэлэм маннык листы для лазанья диэн баар буолар. Ну, ол эрээри мин били тиэстэтин бэйэм оҥорорбун сөбүлүүбүн, поскольку онтугум быдан сымнаҕас буолар уонна буһарыгар быдан табыгастаах буолан таххар. Оттон для теста биһи ылабыт примерно 500-600 грамм бурдук, тоже чувствуйдан на глаз, на кырапыккутан биэриэххэ Кыратык тустуубут чуть-чуть. Это эмиэ ким хайдах предпочтениелааҕыттан диэххэ. Уонна үс сымыыт кутабыт. Бурдук уонна сымыыт туус. Исходя из консистенции, ну, Билигин чиэстэбит сынньанна. Чиэстэбитин ылыммыт билигин раскаткалыыбыт, тэнтэбит. Төһө чараас буолуохтааҕый? Чараас буолуохтаах. Тиэстэбит маннык буолан таҕыста. Онно мэһийэн баран кыратык арыы кутабыт растительный. Чего барыта чугатык сыстар. Уонна биир однуга народный маннык сымнаҕас масса буолан таххахтах. Бу лазаньябыт кэнэ листы. Ну, в нашем случае тесто. Аны пока уурабыт. Эмиэ кыратык хынньанна. Так, отон бу луукпут, моркуоппут, переспит аҕалбытын кэннэ арыш куттум. Ону эмиэ бэт бэйэтин животугар собственным соку буһарабыт. Уонна по вкусу билигин туус, перец куруппут. Төбө баланьеспыт маннык буолан таҕыста. Бу лазанья самый. Основной начинката. Олох үчүгдүк буккуйабыт. Уонна амсайабыт. Эмиэ ким хайдах предпочтениелааҕыттан эмиэ устубут, перестибит. Билигин бу соуспутун туора уурабыт, тиэстэни кытта. Уонна иккис соуспутун оҥоробут. Бешамель диэн ааттаах. Французскай соус. Это примерно 50 грамм сливочного масла кутабыт. 50 грамм диэн бачча курдук примерно. Ууллараҕын да? Ууллараҕын аха. Арыгытын кутан баран дьокко уурабыт. Уулларабыт ол. Это ууллан эрэр. Равномерно сытабыт. Бу соус дьиҥинэ туох да ыарахан оһох, олус боростуой эмиэ. Уонна аһылыкка бэйэтэ үчүгэй баҕайы амтаннаах буолар уонна аһылыгы сымнаҕас гынар. Буккуйа туруохтааххын дуу? Аа, буккуйа туруохтааххын. Чохор орон хаалар, буккуйбатаххына. Уонна буккуйа. Народный эмиэ бу хомуочуга оһох буолуон дылы буккуйабыт. 300 400 миллилитра примерно. Ну, буккуйабыт эмиэ. Буккуйдубут. Онно соуспут бу дьэ хойдон-хойдон Еще сливочный курдук буолар манна. Ойуу. Уже бешамель. Хас слойу ууруохха сөбүй? Бу тиэстэн төһө баарыттан төһө соустааххыттан уон да слой буолуон сөп. Үс, түөрт, биэс төһө ыалдьыттааххыттан расчеттан астыыгын. Астыыбыт. Бу примерно алта-сэттэ киһиэхэ сөптөөх порция буолар бу. Добавкалаах ийэ. Хас мүнүүтэ буһарый? Духовкаҕа 380 градуска примерно час аҥара. Төрдөн минтэбит аста. Балыкпытын буста. Мин ылабыт. Так, чөдүмүтэ аатта, луоппут риспит бутта. Билигин хохтуубут. Хохтоон баран буккуйуохха наада. Так, ириспит буспут, еще баттаахай буолбут. Так, кем баран уже онно Духовкаттан хостоотубут буста. Онтон төһө ыалдьыт баарынан порцияҕа маннык кырбыыбын. Хас слойдаах күнүкүнүй? Уолан түт бес слойдаах буолла. Вот улахан диэн. Улахан буолла. Допустим, бу маннык гына кусок буолан кырбыыбыт. Уонна быһан бараммыт лопатканан. Маннык буолар. Маннык буолар. Так, бу буста, плохпут аттаах буолла. Бу примерно ман где-то алта киһи үчүгэй порция тиийэр казаммытыгар. Сөп. Балыкпыт буста. Бу турар уже коптись гынна. Алыһар уонна кыһыл харах. Бэйэбит манна өрүспүтүгэр баар, Бүлүү өрүспүтүгэр. Ону подледнай рыбалканан балыктааммыт ылбыппыт. Хөп уонна бу бузубут эмиэ 25 мүнүүтэ бириэмэтэ ааспыта. Буһан, буһан уже. Куропаткабыт бу түрдөммүтэ духовкаҕа туран буста. Бу мелкайдык лимон хайатын быстым уонна үрдүөр укроп кутан биэрдим. Иһигэр улуктаах курдук курдук. Полиция эр хоһуттара буоламмыт эһиэхэ ахтаан көрдөдүбүт. Эһи эмиэ бу курдук ахтааҥҥыт минньигэстик аһаан!